and a real woman is not tolerant of it. If the first woman God ever made was strong enough to turn this world upside down, these women together ought to be able to turn it right again. Ivukani FM sisikhwelo sakho esikusasazela ku-90.6, 98.4 naku-99.9. Right, 17 imizuzu ibethile intsimbi yaka 10 o'clock sifikile ke kuphakama mfazi. Uphakama mfazi ke isegment esibanayo rhoqo ngolwezibini. I'm not sure bakwenza ngantoni ke ngoku apho. Right. Masenze ngohlobo. Right, masenze kanjani? The first woman We speak to the heart of every woman. Phakama mfazi. Only here where your voice matters. A real man is not violent, and a real woman is not tolerant of it. If the first woman God ever made was strong enough to turn this world upside down, these women together ought to be able to turn it right again. Ivukani FM sisikhwelo sakho esikusasazela ku-90.6, 98.4 naku-99.9. Right, 18 imizuzu ibethile intsimbi yaka 10 o'clock sifikile ke ngoku kuphakama mfazi. Ukanti ke kuthiwa ke kweli cala ke namhlanje ke in fact sincokola ke ngomxholo obalulekileyo kakhulu kuphakama mfazi wethu. Sijonga ke indlela abantu basetyhini okanye abafazi abanokuthi ke bakhokhelele ngayo utshintsho ekuthinteleni sasazeni ulwazi ngesifo se-HIV. Abafazi ke bahlala ke besemazantsi kwinkqubo yoluntu xa kufikwa kwizifo ezifana ne-HIV. Kodwa ke namhlanje sifuna ukubona ukuba bangayijika kanjani ke le meko ukuze sixoxe ngalo mba ukhona ke uNombeko yena. She is a community liaison administrator. Simbambe phake ngozum. Nombeko, good morning and thank you so much for joining us mntana sekhaya. Molo Chuma. Njani? Siyaphila Nkosi, njani wena? Siyaphila ndathe Nkosi akhode. Hey sana mani ungene kaninzi but ke masiqhube. Inoba mhlambi ucinga into yobana ungasibulisela phofu in fact kubaphulaphuli ekhaya before singene. Ndiyabulisa zithandwa zami, ndiyabulisa emakhaya. Ndiyavuya usoloko siba kunye nani. Siyavuya nathi uba nawe kakhulu. Nombeko, ucinga into yobana mhlawumbi abafazi yeyiphi indima abanokuyidlala okanye yeyiphi indima edlalwa ngabafazi ekusasazeni iindaba ngentsholongwane kagawulayo i-HIV, okanye zeziphi mhlawumbi izinto abanokuzenza okanye ii-channels abanokuzisebenzisa njengabafazi to make sure into yobana nabo ilizwi labo liyavakala when it comes to indaba ye-HIV prevention? Okay, masiqale sisuke kwi-channels because i-channels zizinto that about i-social media nayo yonke loo nto. Yeah. Eziye zisetyenziswe ke amathuba amaninzi umntu athethe into kanti akenzi yona. Masiqale singene kuthi ngaphakathi singabantu abangoomama. Okubalulekileyo ukuzazi into yoba wena mntu ungumama ufuna ntoni. And ke ngoku uzazi nje ndibuyela back ke kulaa nto yoba abantu abaninzi abangoomama bosuleleke kulaa ABC wayenalaphi uthi Be Faithful. Umntu ongumama wayezikhupha yena ashiye uba mna ndithembekile eqabaneni lam, engajonganga into okokubana iqabane lam lithembeke kanjani na kangakanani na kum. So ithi ke ngoku into wena mntu ungumama zazi futhi uyazi into okokubana uzikhusela njani wena ungarelayi komnye umntu. Zininzi ke izinto ngoku ezenziwayo ukuze umntu akwazi ukuzikhusela yena without ukuba uzawunegotiata nomnye umntu ongenguwe, because this is about you, not omnye umntu. Then ke ngoku xa sowuyazi uba mawenze njani wena ngawe, uyakwazi uaktha komnye umntu. It's simple thing wena Chuma. Jonga umzekelo indaba yokunqanda ukhulelwa. Amathuba amaninzi omama ngabo abakhulelwayo, ngabo nabazibona benoxanduva lokuvala inzala. So same thing like HIV. Kufanele ibe ngumntu ongumama okhangela indlela okokubana angazikhusela kanjani
ekubeni osuleleke HIV. Then ke Yeah. ngoku amaphulo ahambelana nento kokubana hlalani ningomama nifuthelane. Makungathethwa ngemigalelo nemali qha, makuthethwe ngezinto ezi-relevant. Because ke xa ugula ungakwazi ugalela awuzukwazi uba khona for abanye abantu nabantwana bakho. Makuthethwe ngento ezi-relevant, into ezincinci, ii-STIs, sexually transmitted infections, because zizo ezizenza ukuba kube lula into mawusuleleke. So makuthethwe kufuthelwane kungomama, and then ke ngoku amanye amaphulo angaphaya amakhulu angakhona, but eyokuqala into zazi, know your circle, communicate, engage with your circle. Yiba nabantu othetha nabo ngezinto ezikuhluphayo malunga nezesondo, ungahlali ebumnyameni kanti usemngciphekweni. Inintsi into oyibalulayo that is very much important, and ngokuthethayo ndithatha ii-notes. Ngoku siqalayo uye waveza into yobana xa ungumfazi siku-2025 ngoku asiphili kula minyaka ka-ABC, which is with the B ongu-be faithful obutshile. Wathi kufuneka uzazi, ndicinga ke bana there was a show eTVini eyineslogan esasithi zazi zithande uzingce wakugqiba. And ke ngoku wayi-emphasize loo nto leyo into yobana xa uzazi njengomfazi wena ingaphakathi lakho, because yonke le nto iqala apha kuwe ngaphakathi, uzawukwazi ke ngoku ukuthi xa sowuzazile wakwazi ukuzifumana wena as an individual, kube lula into yobana uphokoze kwenye indawo. You've also mentioned indaba yobana xa sisemigalelweni njengabafazi, izinto emasincokole phana masingancokoleni ngemali, because xa ndigula le mali ayizukwazi uphuma apha. Kukho ke ngoku Nombeko into ye-sisterhood ethande into yobana ngumcelimngeni ebantwini abangoomama. Do you think into yobana kwezi ndibano sidibana nazo singakwazi into yobana siziphushe ke ezi conversations zokwazi ukuncokola ngemiba yesondo, ngemiba yokubana sikwazi ukuxhasa abanye abafazi mhlawumbi abosulelekileyo yi-HIV at this particular moment, and give them i-support, sithi ubana mntana sekhaya ayikokuphela kobomi obu, sibathi nje sibavukuze sibaphakamise. And I want you to elaborate more the importance of knowing your circle, because you've also touched base on that, into yobana kubalulekile into yobana ubazi abantu abakungqongileyo njengomntu, because I think yenye yento eyenza into yobana uyibone into yobana, oh, this is my safe space. Yes, and yayigxininisa kakhulu into kokubana oomama mabafomishe ii-cell groups. Bancokole i-cell group ke umzekelo, bakhona oomama emanyanweni bayayivula iBhayibhile bashumayele bathandaze bafuthelane, but we need to go beyond ukuthandaza nokuthetha ngooYoshua noLuka nobanibani. Sithethe ngezinto that are bothering us now. Within that space, ke ndenza umzekelo ngomanyano ecaweni. Within that space, yazi okokubana cha ubani nobani ndi-comfortable ukuncokola nabo into ethile. Then ke ngoku arrange ispace nithethe. Eyona nto ke chuma indihluphe kakhulu, and neyona nto yenze abantu abaninzi abakwazi ukumelana ne-HIV, laa nto ba uyi-female, uthi usayiva indaba ye-HIV uyisuse kuwe. Yeah. Ingadibani tu nayo. Kuthi ke ngoku mhla yafika kuwe ube sengxakini, because wena okokoko ungqola into kokubana not wena, because wena uyakwazi uzikhusela ngohlobo soze uyazi mntasekhaya ayina-formula indlela yokosuleleka. Sukuzibeka ke kuloo meko into kokubana wena awunawuze, because umyeni wakho umthembile, yonke into yakho icwalile. Ayinakucwala le nto, ayinakucwala tu. Wena unemali, abantu abanemali iba ngathi soze babesuleleke, because they're supposed to be clever, abazungasebenzisa ikhondom, yonke loo nto. Yiloo nto yenze abantu abaninzi bosuleleka. So wena into ebalulekileyo as a human being, especially umntu ongumama, into eyenzekayo emhlabeni sucinga fanuba wena soze kwehlele. Into oyibona, the worst scenario in life oyibonayo isenzeka, yithathe uyizise kuwe and find out into yoba ukuba ibinguwe lona laa mntana ubuleleyo, lona laa mntana u-HIV positive, lona laa mntana utheni, wena ubuza kwenzani, izothi ifika kuwe ibe i-mental health yakho i-balanced.
because the minute izinto zifika ingqondo yakho ingazinzanga to accept izinto, because umuntu ongumama ngumuntu oqhusheka sisikukazi. So yazi into okokubana udibanisa oluphi ulwazi noluphi ulwazi uyakwethu ikona xa kwenzeke into. So one of the most important things is suyisusa kuwe neyiphi na intlungu ekhoyo emhlabeni. Know how to deal with into ingekenzeki. Have that space. Susibona ispace sokuncokola ngathi ispace abantu abadinga into okwenza okanye abahluthwayo abahluphekileyo. Having studied psychology, sisoloko silebhelishwa umuntu oya kwi-psychology singathi ngumuntu odinga into okwenza okanye ngumuntu ophambanayo ngelanguage yesiXhosa. Kanti ngumuntu ofuna uplana ulife ngendlela eyiyo. Seek help before kwenzeke. Uyabona mna Xhuma, ndandifunde noZuku eMthatha. Ngelaa xesha ndandifunda ndingumntana esikolo, i-HIV yayisafika kusathethwa kancinci ngayo kuloo minyaka yethu ke ka-1988. But into endazinceda ngayo ukuyazi nofuna uyazi. Ndathi ndisehlelwa into ye-rape ndabe ndiyazi uba how to deal with i-HIV. As much as I didn't know how to deal with i-rape, where do you go? But at least ndakwazi into okokubana ndiyazi. So be on the alert mntase. Umuntu ongumama susulala kubi ulate. Sulala ibe ngathi akukho nto zidla umzi. Ndiyayithanda laa nto yobana kubalulekile into yobana ukhangele ulwazi ngoku usengeneno kwe-situation, so that in case ufika okanye ikuchaphazela imeko ube so well informed, if I can put it like that. Kukho abafazi eBhayibhileni, andikho, I'm not good with iBhayibhile, ababenze into nge-9 ka-Agasti siye sicelebrate i-Women's Day because kukho mama abamatsha baya kwi-Union Buildings besithi phantsi ngedompasi, meaning that sinomama abangolwesine esinethemba lobana bathi xa bethandaza kudilika indonga. So meaning that sinalo ithemba lobana ukhona into enokwenziwa ngumfazi and ulube khona utshintsho. So I want us to sibuyele back to this conversation yethu ke yobana inoba abafazi xa benokuthi badibane bathethe ngaluzwi linye inoba lo mcimbi we-HIV ungayaphi, ingakumbi nombeko emaphandleni, because indaba ye-HIV ezilaleni isene-stigma esi-attached to it kakhulu. So ucinga mhlambi if abafazi banokudibana bathethane baformishe ezi circles ubuzimenshinileyo ekuqaleni and speak about indaba ye-HIV. Asithi makube ngabafazi aba-HIV positive abazawudibana nomphi na umfazi olapha elalini ukuze kuzokwenzeka le nto ubuyithethile into yobana yiba well informed njengomfazi usengeneno kwesiganeko. Uyichanile Xhuma, uyichanile. Umzekelo, umntana uya esikolweni eyofunda into angayaziyo into ba akayazi. Yeah. Awuyi uyofunda because you know into ba uyofunda ntoni, uya because you don't know. So kubalulekile into okokubana abantu badibane, nithi xa nidibene ningabafazi, sithi xa sidibene singabafazi sifune abantu abanolwazi abazawukwenza into okokubana sikwazi ukuthetha. But it's not about abo bantu bafunayo. Umntu ngamnye is a story for omnye umntu to learn. What we missed a lot thina singabantu abamnyama singumzontsundu kuhlala sincokole. Okay. Izinto that we're supposed to talk about kukuxhasana ezintweni ekufanele uba sixhasana ngazo. Sasoloko sivumbuluka xa kukho umuntu ogulayo sibonakale, hayi ke xa kubhujiwe sibonakala kakhulu. Kanti elona xesha bekufanele uba sibonakala ngalo kuleli xesha kungekho ntlungu kungekho ntoni, you sit and gut into yoba hayi mani masidibaneni. Umzekelo mna I've got safe spaces eKapa, ndiyayazi uba ndiyancokola nobani, come let's sit over a cup of tea, akho ngxaki, andinanto inditraumatizayo, andinanto indihluphayo, akho mntana ugezileyo, akho nto itheni, akho nto itholileyo. Uncokola notshomi wakho to catch up so that uzoyazi okokubana how do you engage ezintweni ezithile. Xa ufuna into ethile you're out to ubani, you create i-connections, you create i-space, niyazi okokubana xa ndifuna into ethile ndiyakubani, xa ndifuna into ethile ndiyakubani. You will never know ezo zinto into yoba nidibana xa kubuhlungu.
meet as women, not over utywala nisele ninxile. It's okay Yeah. to have fun and all sorts of, but xa ufuna ukwenza sense, iba sober over a cup of tea, into nje e-cheap. Iti le uzawuyenza kwamabani nihlale nincokole nijonge into okokubana nithini ii-homeworks zabantwana, abantwana how do you deal with lo uthe what, because zezi zinto zisibeka uxinizelelo. We talk about our sexuality. We talk about our sexuality because sidilishana ne-sexuality yethu esingayaziyo thina. Umuntu ongumama ufumanisa into yoba you don't know your own vagina uba injani nje kanjani because zange wanokha woyijonga. Simple things in life uyoyiboniswa ke ngunesi sele xela uba unento ethile nento ethile nento ethile ebekufanele uba uyithe ongayaziyo wena kanti you're supposed to be your own doctor. Talking about u-October ngoku umuntu ongumama onebele, know your breast, know your body umuntu ongumama, wazi umzimba wakhe into yokubana xa ubanjwe phaa uva njani, xa ubanjwe phaa kubuhlungu ndawoni, so that uzokwazi ukukhusela zonke ezi zinto zikhoyo zisichaphazelayo singomama. It's good to associate, kumnandi kakhulu ukwabelana, sihlale niphana. Abantu abangootata bayadibana bathethe endaweni abadibana kuzo. Thina masingadibani sihlebe. Masidibaneni sincokole izinto ezisakhayo singahlebi because into ebalulekileyo thina kuhleba and masiyekeni kulwa ngabantu abangootata ayizuzisa ndawo loo nto because eyona contribution inkulu esiyenzileyo kungomama kukuswantshulisana nendoda enye. Ufumanisa into yoba nixhiphizana lo mntu uba upositive uyawunosulela nonke because omnye ufuna udakiswa ngaphezu komnye. Siyayibona loo nto. So sinegalelo thina elinganceda kwa eli galelo into yoba li-eliminate indlela yokosulelwa because ikwaleli galelo elandisa sifundisa abantwana bethu hambe bekhweleta because sihambe sikhweleta esithubeni. So we need to check into okokubana simoshe phi and okwakumosha kwethu koku kwethu singaphinda silungise ngako. Ndiyayithanda laa nto yobana singadibana nje okay singadibana nje for iti. Uyakhumbula kudala uba umakhulu siyamazi into yobana uzawuthi xa egqiba ukwenza izinto zalapha endlini abeke izandla zakhe apha esinqeni anyuke apha aye kwamabani bayophunga nje iti and just have a conversation. Zaphelelana ezo zinto ezo. In closing, Nombeko, kukho umfazi omameleyo ngeli xesha ufuna uthini kuye before sivale? Umuntu ongumama phakama sithandwa. Itsho nale program kaChuma ethi phakama mfazi. Phakama soze ulifumane ulwazi uhlele endlini. And ke ngoku sinala tendency yokubana sithi asizifuni iitshomi. There's something different with iitshomi and somebody you communicate with, you engage with constructively. Reach out to other women. Soze ukhule uhlele asikho isikuni esingavuthwa sivuthise sibaswe sisodwa. Udinga olunye ukhuni ukuze umlilo ulayite kukhanye ngeyona ndlela. So phakama bofunda kwabanye abafazi bakwenziwa njani. Asoze sazi yonke into. NdinguNombeko lo ndiyamdinga omnye umama into okokubana xa konakele phaa khawundincede mfazi. So siyadingana singabafazi ayinapokotho laa nto inentliziyo. Ndiyabulela. Enkosi kakhulu Nombeko, sabukela bene mini manje. Thank you. That was uNombeko.